Iti karita gundaway mga ka-JCQ ket intay mamet amwen, intay mamet i-feature dagiti panaglaklako, dagiti taga Sitio Diriki, iti barangay Davila Pasukin Ilocos Norte, dagiti nadumaduma nga ihaw-ihaw. Kang runaan na mga ka-JCQ deti pusit ken deti dadakkel nga ikananat na ganat yellow pin mga ka-JCQ. Ta sigon ken ni Ma'am Susan Corpus ket 30 years nga ihaw-ihawen ditoy along National Highway agagayem ken absat apaset iti Sitio Diriki iti barangay Davila Pasukin Ilocos Norte. Kas makita tayo mga ka-JCQ very clean dagiti ilaklako da nga daytoy iti maysa nga rason no apay nga daydaywen dagiti turista and of course dagiti lumablabas iti karaytoy nga lugar. Isod gapon nga no dagiti mahilig nga ihaw-ihaw karon na iti pusit ken dagiti yellowfin ken dagiti naduma-duma nga klase iti ikan mga ka-JCQ dumagas kay laing iti pwesto ni Ma'am Susan Corpus ken dagiti sa balipay nga ada iti pwesto na ditoy along National Highway wenno ditoy along Manila North Road mga kaibigan. Intay magisarsarita no kasano iti pinangrugida ken no anya dagiti indabobraen ta balik-balikan dagiti agbalbalin nga customers da mapaturista ken dagiti taga Pasukin Ilocos Norte ken kabkabangibang a lugar iti umamyanan na paset ti probinsya nga Ilocos Norte mga ka-JCQ. Ma'am, kasano met iti ingkay panangrugi iti ingkay panagatuno-tuno kadagitoy pusit ken daytoy yellow pin ma. Idi na kita mi ngamin sir nga napintas ti nayasan ti ikan ditoy diriki. Presko man pinadas mi sir ti nagtuno. Gaputa napintas sir ti natuno sa makita da nga presko. Nga na nga nagtitinulad kami sir. So ti na kuamin nga kapintasan nga negosyo mi nga taga-igit ti baybay. Nang nangrura kada kami nga kasla ko da ka mababae sir. Tapno ti kasta sir, matulungan mi lang ti asawa mi tadagiti asawa mi so that agkalap. Da kami matan sir ti agitono. Ket no man awan ti may tono mi sir nga maalada, mabalim mi ti umangkat ti sabaling. Ti tono mi talaga sir ti presko. Da kayo ba iti imo na nga nagtuno-tuno ditoy nga lugar ma? Wen sir, da kami ti muna sir arig na da kami ti nagtuladan ti naud-udi sir. Ingga na nga nakaaramid kami iti pwesto nga napintas sir. Nga iso ti nakakitaan ti adong aglabas nga nakakita nga dito yung nga pagtunwan kan dagito nga itong tuno mi presko. Iso nga ado ti ma-customer mi sir. Hala ang dagiti aglabas sir. Nukit di by order ti restaurant dito kasla ko man dito pagudpod. Kasla iti kalman sir at worth 8,000 nga order kanyak nga pusit amin kan yellowpin. Drapan dalatan sir kasi nagtiwala da kada kami ditoy diriki nga presko talaga ti ikan mi. So nga napintas sir dito nga naalaming business mi. Dagiti nga negosyo yung ma'am ket iso iti kaslang napintas nga panangtulong yo kadagiti asawa yo kang runaan na no mapandalumaot. When sir kan hala ang sir makapaadal kami ti anak min. Hanak kasla idi sir nga awan tata sir kasi na po Diyos kada may isa nga paglakpan dito yun sir makapaadal ti anak na when sir adda nakapalaadal ti siman adda kasla kada kami kakabsat sir madamag basbasar dat cream ti anak mi uray kasanod lang ti kwami sir nga agtuntuno lang makapaadal kami sir. So ma'am dito 30 years nga pa nagtuntuno yo manot na paadal mo nga anak mon ma. May sapay lang sir ta iso lang tinang ibaga nga agbasa. Ingga na nga nagtutulad da nga kakasinsinan sir nakapaadal kami. Tetay balasan ko third year college nan. Kastamat ka dagiti kakabsat ko. Ada nakapaadal ti mestra, ada nakapaadal ti siman. Panggap lang ti pinagtuntuno sir. Mabaling nga ma'am mano itikita yo iti maysa nga aldaw. Sir haan nga detay pinangkwa siguntay kaado ti customer sir DJ paglakwa mi ti maysa nga aldaw. Kasla ko madejay maganan siya mi sir ti bagbagam no napintas sagla ko sir basit ya 10,000 na ganan siya mi ti may saldaw kababaan lang sir 5,000 when sir kasi dito lang po sitan sir hana umanay je 20 kilos 30 kilos nga inaldaw mi sa balin to je yellowpin sa bali je dorado sa bali je hito sa bali je bangos
Sa balin to di ilaok mi nga presko sir. Taad damot presko mi dito abay minikwa. Sa bali mat di masida. Lukas marigan kastoy nga panahon ma'am, medyo ado sa mangbay nga bagyo na kasano met itikita yun ko. Bas-basit lat basit ti paglakwa mi sir ngem halakit di nga napig sa unay nga sumrek de danom everyday kam lataglako. Wen sir. Kasi sir DJ nga minog bagyon naka-freezer kami ti inaldaw nga ilako min. Ado dagiti reserbayo nga ilako yo. At ano kan sir kasi makita mi in DJ cellphone sir nga no manual daw DJ angin ken no manual daw nga hangkam makalako naka-freezer ti lako min sir. Tikang runaan nga customer yo kadagiti ma'am, dagiti turista ken dagiti kabaranggayan yo or agapot pa iti sa baling lugar mo. Nagitay tracking sir. Trackings, tagay karkaruba mat lang nga kasla kumatagabigan. Kasi sir, iti musling amin nga kayat da sir, ti ihaw-ihaw. When sir, sa dagiti orders no pa sir. Ma'am, kasano met iti panang tulong kada kayo ken panangalaga iti local government unit ditoy pasukin ken ti barangay. Kasano met iti tulong nga ipapaida kadya kayo? Mayat mat sir, napintas mat ti pinakikwada ta kasla kumano adda problema mi mat sir. Alis to damat mang tulong kada kami. Automatic da sir nang rura ti barangay ditoy mismo nga pasukin. Handa kami mat baybayan sir. Adumot no kat ti maitad da nga kwami sir. Kanda kami pay puunam mi sir. Asjay.